Donc là, ce que j'ai envie de faire en fait, c'est de brûler les bateaux. C'est d'aller dans un nouvel environnement qui est fait pour réussir, bien que évidemment il existe d'autres endroits sur Terre pour pouvoir réussir. Mais le but, je veux dire, c'est de brûler les bateaux. Mon but, c'est de me dire, ok, j'ai plus de solution. J'augmente significativement mon train de vie entre guillemets, enfin le coût de la vie, même en vivant généralement, même en vivant de façon assez sobre. Je veux dire, je vais faire x4 sur le prix de mon loyer. Et en fait, tout ça, ça va me pousser à me dire, ok, en fait, je peux juste que réussir, en fait. Il n'y a pas d'autre choix. Et je suis sur la ligne pour, en fait. Commente agence dans les commentaires et je t'envoie une vidéo 100% offerte dans laquelle je t'explique tout ce qu'il faut savoir sur le business des agences IA.